La jaula. La jaula. En el principio fue una jaula. El niño la encontró en el cuarto de los trastos. Una jaula de alambre. Una jaula pequeña. Llevó la jaula al comedor de la casa y le gritó a su madre: «Mamá, quiero un hámster». La madre venía de darse una ducha. Miró al niño y miró a la jaula. «¿Para qué quieres un hámster, Neil?» «Para ponerlo en la jaula». «No me gustan los animales enjaulados». «Pues a mí sí». La discusión siguió hasta que llegó el padre de Neil, que venía de trabajar en el jardín de la casa. «Papá, quiero un hámster». «A tu padre tampoco le gustan los animales enjaulados». «Pero a mí sí, quiero uno y quiero un hámster». «Los animales enjaulados se mueren». «Yo lo voy a cuidar». «Se mueren aunque los cuiden». «El mío no morirá». «Nada de animales», dijo la madre, cortante, definitiva. Neil no insistió más. Se llevó la jaula a su dormitorio. La puso junto a sus juguetes. Adentro de la jaula puso un muñeco, pero después lo sacó porque no le gustó cómo se veía. Él quería un hámster. Pasó el tiempo. Un día, el abuelo de Neil llegó a la casa con una caja de cartón. Adentro traía un hámster para regalárselo a su nieto. En cuanto entró a la casa, llamó al niño para que fuera a verlo. Era un hámster muy pequeño, frágil como un terrón de azúcar, blanco y marrón, como el azúcar quemada. El niño lo tomó en una mano y lo cubrió con la otra. Después Neil corrió con el hámster hasta su dormitorio y lo puso en la jaula. Tenía una jaula, y el que tiene una jaula siempre encuentra un animal para encerrar adentro de ella. «Ese hámster enjaulado se va a morir», dijo el padre, que había seguido a su hijo hasta el dormitorio luego de discutir algo con el abuelo. «Yo lo voy a cuidar», repuso el niño. «Se va a morir aunque lo cuides. Los animales no están hechos para vivir en jaulas». Neil cuidó al hámster. Mucho. Lo cuidó. Todo el tiempo. Lo cuidó. Lo alimentó con lechuga, hinojo y semillas de girasol. Lo mantuvo limpio. Lo mantuvo con calor. Pero el hámster no parecía contento. Se movía poco. Le costaba dormir. Y cuando se dormía, le costaba despertar. Tras tenerlo enjaulado varios días, tras verlo triste varios días, Neil decidió abrir la puerta de la jaula para que se fuera. Pero el hámster no se iba. «Sal de ahí, anda», le decía Neil. Pero el hámster no hacía nada. Se quedaba dentro de la jaula, quieto, quieto. Una mañana, cuando el niño fue a darle de comer, el hámster estaba muerto en el piso de la jaula. Neil se puso a llorar. Llamó a su padre y a su madre. «Papá, mamá, el hámster se murió», gritó con la voz quebrada. El padre, para calmar a Neil, propuso enterrarlo en el jardín de la casa. Tomó una pala y fue a hacer un pozo. El niño lo acompañó. Cargaba con el hámster muerto. Lo llevaba en sus manos como si el animal todavía estuviera vivo. Lo llevaba en sus manos como si el cuerpecito del hámster aún siguiera teniendo la misma fragilidad que cuando el abuelo se lo regaló. Neil lo llevaba en sus manos como si nunca fuera a fallar en su promesa de cuidarlo. El padre de Neil no tuvo que cavar mucho. El pozo era pequeño, pero lo suficientemente grande como para enterrar al animal. «Ya está», dijo el padre, y se apartó para que Neil pusiera el hámster en el pozo. «Tiene que ser más hondo», dijo el hijo. El padre cavó otro poco. «Ya está», volvió a decir. «Más, tienes que cavar más», insistió Neil. El padre miró extrañado a su hijo. Excavó unos centímetros más de tierra. «¿Así está bien?», preguntó el padre. «No, tiene que ser más hondo», replicó el niño. Entonces Neil dejó al hámster en el piso de tierra y hojas caídas. Le quitó la pala al padre y se puso a cavar para hacer el pozo más hondo. El padre lo dejó hacer, mientras miraba a Neil con una mezcla de seriedad, ternura y desolación. Neil cavó durante un buen rato, con esfuerzo, con rabia, con tristeza. Así cavó, hasta hacer un pozo bien profundo. Luego corrió hasta su dormitorio y volvió cargando la jaula.
La puso dentro del pozo y empezó a echar tierra para taparla. Cuando terminó, le dio la pala al padre y le pidió que hiciera otro pozo más pequeño para enterrar al hámster. Y fin.